Убаастабыллаах биир дойдулаахтарбыт! Эһигини бука барыгытын саас бырааһынньыгынан, үлэ, эйэ бырааһынньыгынан истиҥник итиитик эҕэрдэлиибит уонна барыгытыгар дьолу-соргуну, үтүө доруобуйаны, иллээх олоҕу баҕарабыт. Бүгүн биһиги 1941-45 сыллардааҕы Аҕа дойдуну көмүскүүр Улуу сэрии ветераннарыгар аналлаах иккис биэриибитин саҕалыыбыт. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыллар Татаринов Иннокентий Афанасьевич, Попов Андрей Николаевич. Попов Андрей Николаевич 1920 сыллаахха атырдьах ыйын 22 күнүгэр Хатырык нэһилиэгэр Нам улууһугар Попов Ньукулай Баһылайабыс Чохчоохой диэн оҕонньор дьиэ кэргэнигэр төрөөбүтэ. Кини убайдарын кытта тэҥҥэ чороччу улаатан испитэ. Онтон 1931-32 сыллардаахха Хатырык ситэтэ оһох орто оскуолатыгар үөрэнэ киирбитэ. Бу оскуола сэттэ кылааһын 1939-4 үөрэх сылларыгар бүтэрбитэ уонна оскуолатын бүтэрэн баран Дьокуускайдааҕы педучилищеҕа үөрэнэ киирбитэ. Ол эрээри оччолорго сэрии уораана хайы-үйэҕэ биллэн, оҕолору истипиэндийэ биэрбэт буолан, үгүс тыа оҕото үбэ-аһа суоҕуттан, олорор аһыыр кыаҕа суоҕуттан үөрэхтэрин быраҕан төннөн тахсыбыттара. Ол курдук Андрей Николаевич эмиэ кыайан үөрэммэккэ эрэ тыаҕа, дойдутугар, холкуоһугар төннөн тахсыбыта. Уол тахсан баран дьэ манна Андрей Николаевич, эн тугунан дьарыктанныҥ дьэ? Манна мин дьарыгым диэн ол саҕана Бахатык нэһилиэгэр комсомольскай тэрилтэ секретарь этим. Холкуоска ревкомиссия председателэ этим. Уонна көмө кааса эмиэ председатель оҥорбуттара. Инньэ гынан түбүк бөҕө, интигим барыта миэхэ ноҕурууска быһыытынан үлэлэр этэ. Бэйэм тустаах үлэм оттон от-мас тиийиитэ хара үлэм. Уонна ол ревкомиссия председатель үлэлиир эттэхпинэ онон дьарыктанар этим. Инньэ гынан соло булбакка дьэ манна түбүк бөҕө сылдьыбытым. Ол сылдьаммын туох ити Сэргэ барыыны эмиэ кэпсэйбин салҕаа. Ээ, оттон онно өссө барыан иннинэ байыаннай дьыалаҕа дьону үөрэппиккин дии. Ээ, байыаннай дьыалаҕа оттон дьону манна Ипсюгуска бу хатырыктары, көбөкөттөрү барыларын хабан үөрэппитим. Барыны ол саҕана Ипсюгустан наатырар этэ. Биһиэхэ булла ол онно командирбыт диэн бу Буоратап Баһылай Ньукулаевич диэн 39 сыллааҕы нас байыаннай оскуола бүтэрбит байыаннай лейтенант званиелаах киһи баар этэ. Ол кини үөрэҕинэ ол мин манна ол дьону үөрэтэргэ иҥинэргэ оннук армия барыахпар уоҕу сылдьыбытым. Сөп. Онтон дьэ Андрей Николаевич сайынын от кэбиһэн, кыһынын от тиэйэн, таһаҕас тиэйэн Сүрүн үлэтэ ол эбит. Ону таһынан ити эһиги истибикки курдук общественнай ноҕуруускаларынан ити сүрдээх элбэх өрүттээх үлэннэн дьарыктаммыт. Онтон дьэ бу 1942 сыллаахха повестка туппут. Оччолорго дьон-сэргэ ортотугар сорох маассаҕа паника баар буола сылдьыбыт. Онно паника да диэн булуо дуо? Чэ бу сэрии түргэнник бүтүөҕэ. Советский Союз улахан, күүһэ модун армия, биһи армиябыт кимиэхэ да кыаттарбат модун армия, онон биир сылынан сэрии бүтүө диэн өй-санаа баар эбит оччолорго. Ону сорох дьоннор ол биир сыл иһинэн бүтэр сэриигэ баран өлүөхпүт кэриэтин, чэ, дойдубутугар хааламмыт сирбит, дойдубут иэнэ киэҥ игин диэн санаалар, ханна эмэ хаалан хаалыахпытын сөп санаалар эмиэ баар буола сылдьыбыттар. Оттон бу Андрей Николаевич аҕата Николай Васильевич Чохчооһой оҕонньор уолаттарын олох олбу буолумаҥ, аналгыт, уолаттаргыт эһиги дойдугутун көмүскүөхтээххит, туохха анаммыгытый да барыҥ диэн бу төрдүн икки сыллаахха убайа Николай Николаевич Попов Баачаҥ, биир убайа Николай Василий Николаевич Попов Бочоох буолан үһүөн тэбис-тэҥҥэ ыҥырыллан барбыттар. Ол кинилэри Потапов диэн оруйанта сылдьар инструктор барыларын кинилэри эрэ булуо да, ол хомуурга баран иһэр дьоннору барыларын илдьэ баран испит. Онтон ити Модут быыһар билигин ити Модут вышката турар сиригэр тиийбиттэрин кэннэ Андрей Николаевиһы тохтотоннор төттөрү ыыппыттар. Ол Потапов диэн киһи илдьэн иһэн телефонунан биллэрбит оройуоннарга бу дьонум барыта бааллар, арай биир эрэ киһим суох, Ошепка Мэхээлэ диэн киһим суох, ола хантан да булбатым диэн. Ону дьэ бу киһитэ хаалларын көрдөтө, ол киһини булан ыытыаххытын наада диэн буолбут. Инньэ гынан Андрей Николаевиһы ол комсомольскай тэрилтэ сэкирэтээрэ ыччаттары мунньан, дьэ кини бу киһини буллун диэннэр төттөрү ыытан кэбиспиттэр. Икки убайа бара турбуттар атын дьоннору кытта. Онтон Андрей Николаевич кэлэн 33 киһиттэн 11 бөлөх тэрийэн тарааннаан бу киһини булбуттар. Ол эрээри кинини онно эмиэ тута ыыппатахтар. 1943 сыллаахха иккис повестка кэлбитигэр армияҕа аһылык наада буолан, армияҕа туох да бородуукта элбэх мантан бара турар эбит оччолорго. Онно дьэ балыктыыр биригээдэҕэ кинини хааллараннар эмиэ бронь булан ыыппатахтар. Инньэ гынан дьэ бу 1944 сыллаахха кини от ыйын алта күнүгэр дьэ бүтэһиктээх повесткатын тутан Намтан бу уон чыыһылаҕа айаннаабыт. Дьэ ол айаннаан дьэ ханна тиийэн хайдах сырыттыҥ? Ол туһунан кэпсии түспэккин ээ. Мин ол баран истэхпинэ манна ол Оройуона комиссия сылдьан, комиссия оройуона комиссия ыытар буолла. Оттон ту куоракка киирэн эмиэ комиссияланабыт. Онно миэхэ байыаннай билиэппэр бу оройуона комиссиям ыстатыйата 34 ыстатыйата онтон куоракка киирбитим кэннэ ыстатыйатын 33 оҥордулар. Итинэн сибээстээн туран Мальтаҕа тиийбиппит кэннэ Мин мантан ол туохтуубун. Ол иһин алта числа 1944 сыллаах маттан диэбит тохолунан барар. Ол Малта тиийбиппит кэннэ эмиэ комиссия көрөн миигин ол 34 ыстатыйаннан арҕаа ыытаары гыммыттарын нуучча уолаттара ол табаарыстарым туохтааннар Комиссияҕа үстэ үтүрүйэ кэлэр дохсунно. Ол ыстатыйабынан туһананнар. 33 ыстатыйалаах билигин пятизимниктэри кытта баран үөрэниэхтээххин. 34 ыстатыйалаахта бу арҕаа сэриигэ бараллар диэн кинилэр билэллэр эбит. Инньэ ол комиссия үстэ туох үтүрүйэ кэлэриннэрин ол элбэх киһи састаахтаах комиссияҕа биир киһи туруорсуутунан Ол комиссиялартан биир киһи өйдөөн, ол мин тылбын өйдөөн туруорсуутунан, онон бу кырдьык да өһөккө тэлэбитээ диэннэр. Аны туран ыстатыйба 33 оҥорон биһэллэр. Ол республика ыстатыйата улахан күүстээх боруйан ыстатыйатынаан диэннэр. Онон 33 ыстатыйа оҥорон биһэннэр миигин ол илин диги ыытан. Инньэ гынан ол илин диги баран ити Читинскэй уобаласка Монголия границатын Чайбасан куорат чугаһыгар Солуевскай диэн станция оҕолорунан байыаннай үөрэ барбыт. Онно дьэ эйигиттэн ол бииргэ баран испит дьонноргуттан арҕаа бардылар дуу? Отон мииттэн бииргэ баран испит дьонноргуттан арҕаа барбыт дьоннор примерно бу Намтан эһи таайга ким? Слепцов. Ким этэй? Уйбаан Бөтүрүөбүс. Уйбаан Бөтүрүөбүс. Уонна Бөтүҥтэн бааллар. Бөтүҥтэн били Хайгырадап Оппуонньалар иҥиннэ элбэх киһи. Ол арҕаа барбыттара, ол гынан ол баран бараннар олох ол дьонно өссө сурахтара суох мэлтэлээбиттэрэ элбэх. Сэр. Дьон ол мин ол Солуевскай станция үөрэнэ сырыттахпына биһи биир дойдулаахпыт манна киһи барыта билэр киһитэ Ваганскай диэн суруйааччы баар этэ биһи чааспытыгар ол киһи ол бэйэтин сахаларын мунньан чааспытыттан көҥүллэтэ ыла онно ол байыаннай үөрэххэ үөрэттэрбэккэ Хата истиэпкэ илдьэ бэйэбитин, дойдубутун, дьоммутун-сэргэбитин кэпсэтиннэрэ, ким дьоҕурдааҕын тугу оонньуурунан оонньоон. Ону хата бэккэ сынньанар этим. Байыаннай үөрэххэ наһаа сүүрдүү-көтүтүү элбэххэ киһи сэниэтэ эстэр үөрэх. Онтон сынньасан абыраабыта хата ол киһибит. Дьэ ордук аны туран ол туохтан От ыйын алта числотыгар ол Соловьевскай диэн станцията аны туран армияҕа ыыталлар. Сатыыр. Похуокка хамыйан илдьэ буоллахтар. Дьэнньигинэн биһи наар сатыы ити ис Монголия границынан аны туран ити Япония сэриитэ хаҕаламмыт хаҕаланыытыгар били туохха атырдьах ыйын Аҕыс числота түү хойутаан кыраныысса тиийдибит. Ол тиийэн баран олох табах да таттарбаттар, улаханнык саҥаппаттар даҕаны иҥин даҕаны олох кыраныыссабыт чугас диэннэр. Онон ол аргаатык кэпсэтэ-ипсэтэ сибигинэн аһаабыта буолан баран ол онно миитин оҥордулар. Ол да сарсыарда түөрт чааска атырдьах ыйын 9 числота түөрт чааска туохтуубут диэн. Кыраныысыны олоччу Сэбиэскэй Союз солдаттар бука бары тоҕо киирэбит диэн бирикээс аахтылар. Ол бирикээс ааҕыытыгар тоҕо сахалартан биһигиттэн тыл этиттилэр, онно ол Абаҕаныска тыл эппитэ. Уонна Кэбээйиттэн биир Арассыыйа бирисидээлэ Пинигин диэки эппитэ. Уонна өссө биир киимэлэ диэн эппитэ, оннан бэспиппит. Ол тыл этитэн кинилэр ол этэр тылларын ис хоһооно диэн дьэ уопсайынан биһи бу Аҕа дойду сэриитин сотору бүтэрэн бу кыайыыны түргэнник ситиһэн дойдубутугар төннүөхэйин диэн солдаттары ыҥыран этэллэр этээччилэр Бары бирикээстэри да оннук инньэ гына дьол биһи сарсыарда түөрт чааска быыкаатын нуктаабыта буолан сорох утуйбата даҕаны. Сарсыарда түөрт чааска туран дьэ сэргэ аттаммытына барда. Дьэ онно дьэ араас уот күөс бөҕө туохтуу түспүт этэ. Мээнэ киһи элбэҕин онно өһөхпүтүм. Туох да киһи харааллан былаһын тоҕору аҕандас уот сандаара түспүтэ бүтүннүү армия олох кэкэлээх этэр эбит буолата сараасат ойон туран кыраныыссаны тоҕо кэһэн киирбитинэн бардыбыт. Дьэ ол да киирэммит биһи ити Хайалар диэн улахан охсуулаах куорат уҥа былаакытынан түбэһэн хааллыбыт. Инньэ гынан биһиэхэ улахан утарсыы суох буолла, кыра ол утарсыылары мэлигир тулуппат дьон буолуу мээнэ тоҕо кэһэн иһэр дьон буоллубут. Ол да ааһан истибит. Инньэ гынан ол баран туохха улахан кыҥгааны туорааһыҥҥа ити Дьэ үс күн ол массыыналарбыт олорон хаалына аһылыга суох, килиэбэ суох, күҥҥэ биирдии курууска ууну эрэ булан иһэбит. Дьэ сор диэтим. Инньэ гынан олох өлө сылдьан дьаһана хаас. Ол үһүс күммүтүгэр ол ити манна биһиэхэ Дьаакынап били бөрө диэччи быраата Кэбээйи киһитэ. Биир бухаарканы биһи субуокка туохха Зубоппут быраан ааспыт, массыынанан ааһан. Олортон дьэ миэхэ ол биир исписка хоруопкаҕа килиэп түбэспит этэ. Онтон ол килиэби сиэм баран хараамсырдаабыт. Дьэ киһиэхэ кыратын наада буолбутун онно билэртилэр. Оһуобай эбит этэ дьэ. Ну аһаабакка иһэр киһиэхэ кыра олох сэргэхсийэ түспүтүм сарааса санаам олох Көтөҕүллэн, иэдээн диэтэ. Кыра да наадатын киһи онно билэр, билэр турабын. Дьэ курдук айаннаан биһиги туохтуур буоллахпыт. Кытай куората Чипын диэн куоракка тиийиэхпитинэн нуул сатыы айаннаан сэриини ол туохха Кытай куората Чипын диэн куоракка тиийэн түмүктээн онно дьэ кыайыыны бырааһынньыктаабыппыт. Дьэ ол бырааһынньык этэ, чахчы бырааһынньык диэн. Онно Аһыырдалэ, просто. Онно били поэткыт Абаҕыныскайга сылдьыһар дуо? Бар. Ээ, мэнигэр ол туохха Абаҕыныскайбыт буоллаҕына туохта, ол баран иһэн аара хаалан хаалбыта. Өссө ол хаалан хаалбытын буоллаҕа били Олох онтон охтубут киһи диэн тугу айан да кыайан аппа хараан да кыайа көрбөт букатын ну сэниэтэ истэмэ киһи охтор ол баран сатыы баран иһэр киһи ол Иннигин ол абаҕаныска онно охтоһо көрбүм мин ол туунан ити солдатскай луоска уугунан бытык. Тииһин улуйан атытан айаан аттаммыт. Билээбитте угута биэрдэ. Инньэ гынан ол киһи өссө ол туохтаан өрүһүллэр, тыыннаах өрүһүллэр. Атын сат чааска түбэһэр. Кинигэ массыына. Оннук дьон массыынанан анаан хамыйан иһэллэр. Били баандаҕа түбэспэтэхин, иҥмэтэхин онтон массыынаҕа түбэһэн хамыллыбыт буоллаҕына өрүллэр буолла. Оннук. Оттон хамыллыбакка онноҕо анаан абы барыта эстэн иһэн, баардаҕа түбэһэн иҥгинэ олох уонна олоччу да тиэйэн бараллар буолла барытыннаах. Онон кини өрүһүллэн турар ол. Ол туохха ол бас туохха ол армия барына. Инньэ гынан онтон кэнники ол киһини көрсүү суох билии суох. Манна ол дойдутугар кэлбит сурахтаах ону истибитим. Дьэ ол кыайыыны бырааһынньыктаан бэйэм баран онно ол дөксө туохтаатыбыт ээ. Онно хас да онукка хонньоттулар, ол гынан баран эмиэ хата Союзка хатыы төннөрдүлэр ол баар. Дьаҕара. Бэйэбит ахсааммыт саҕа массыына, кураанах массыына бар сүүрэр. Онтон бэйэтин олоппоттон аны туран туох дииллэр. Сэбиэскэй армия күүһүн көрдөрбөттөх. Маладьыастар хаты кэлэн санныбытын таптата хайгыы-хайгыы дьэ бэһи саҕа киһи буолан курдук кэпсии-ипсии бөҕө дьэ онну тойон хотун элбэх көрбүтүм генерал бөҕө элбэҕин хараҕар хас күнүн ахсын дьэ тоһуйан ону наар көрсүү оҥорон иһэллэр икки ааһан дойду иһэритин аадыс биһиги бу иһэр дьон эрэ кыайбыттара курдук арбыы бөҕө буолаллар Онно ол ыраас дьон наҕараада түбэһэннэр түһэриэхпит иһин улахан да наҕараадаҕа түһэр кыахтаах дьоммут диэн ол диэбиттэрэ. Онно кырдьык даҕаны мин туохтаабытым ол. Ол иһэр дьонтон табаарыстарбыттан да быйыта этим. Ол сатыы иһэр дьоннортон. Онно бука бары үс сыллаары төрүөх иһэр эбиппит биһи. Онно 23 саастаах, 24 саастаах, 25, 26 саастаах. Киһи саамай туох баар кытаанах тулуйар сааһа этибит диэн. Ону бу ыччаты кырдьык өйдүүллэрин наада буолуо этэ. Киһи ититтэ ордук били саамай кытаанах тулуйар сааһа суох эбит. 24, 25, 26 Ол төннөн иһээччилэргэ биһиэхэ ол наар сатыы хааман эписиэриттэн ыйыта тутуу, омугута тутуу оһуга эбит этэ. Олоччу бары үс сыллаах төрүө. Онтон эдэр да кырдьаҕас да буолбут. Инньэ гынан ити мин дьэ ити сааһы кытаанах саас буолар эбит диэн санаабыт. Санаабыт. Дьонно араас омуктар буоллаххыт дии. Онну дьэ бу эн оннук омуккун игин дьэһээччигит дуу? Мэлисэ оҕо бары биир киһи курдук сылдьар дьоммут бары бэйэ-бэйэбитин көмүскэ оннук маннык бэйти билиини курдук ол бу омук иҥин да сии оо ханта кэлит олох табаарыста ээ мин мин буолла туох командирдарбын кытта хата ол баран иһэр бииргэ аһыыбын иибин бииргэ утуйабын Ону Монголия лэҕэ тымыс тымны били Адриан лэҕэ диэни маннык бэйэн киһи халыҥынан маннык ии хаалла. Буор хаһан ону уонна онно ула эпсирити кырыы-кырыыгына кыттан да бүттэ. Сылаас-сылаастар. Сылаас-сылаастар. Онно кыайан да хамнаабак, эргичиҥнээҕэ, кырбачыҥнааҕа онно икки чаас сыт, үс чаас сыт, онно онно икки эрэ чаас устата биһи ытыгара. Бэккэ уһаата үс чаас утуйабыт. Сууккаҕа. Инньэ ол тойотторбу кытта ол бииргэ хоонньоһута буоламмыннаар ол отделение ортотугар түбэһинэбиннаа. Кини биһиэхэ миэстэ ортотугар биэрэн Инньэ ол сылаас буолар хата онно ол бэккэ барана быһылаат. Онно. Сынньала бэриибэбин үчүгэйдик сынньанар эбит. Чэдиирдик. Дьэ, онтон аны дьиктитэ баар. Дойдутугар төннөрүгэр бу хатырыгын эмиэ от ыйын алта күнүгэр булбут. Барарыгар от ыйын алта күнүгэр барар, аны дойдутугар от ыйын алта күнүгэр төннөр. 46 сыллаахха кэлбит. Бу сатыы айанныырыгар кини сахалар үһүө эбиттэр кинилэр ураталарыгар. Онно биир атын, оттон атын оройуон дьонноро баар буоллахтара дии холобура. Кинини кытта бииргэ айаннаан иһэр дьоннор ол үһүө буолан, үс саха буолан кинилэр бииргэ айаннаан кэлбиттэр эбит. Ол дьонноргун өйдүүгүн? Ээ, өйдөөн ким Көбөкөттөн ким диэн баар этэ. Нам Мугун Роман Михайлович диэн Көбөкөт уола. Армияҕа бииргэ да барбыппыт, бииргэ да кэлбиппит. Уонна Маркиста биир Потап диэн старшиналыы иһдьибит киһи баар этэ. Туох ол киһибин маннык элэмэ көрсүбэккэ. Чэ, ол Намтан ити билэр, ол бииргэ сылдьыбыт дьоннорбуттан билэрим диэбитиккин. Уонна ол Намта киһи да уот. Оннук. Аны бу айаннаан истэхтэринэ, ол дьоппуонистара өстөөхтөрө иһэр ууларын холуодьастарын онно хаалар аһы-үөлү барытын дьааттаан кээһэллэр эбит. Инньэ гынан дьону мээнэ аһаппаттар, угун буһаппаттар эбит. Исписээлинэй биригээдэ дьоно кэлэннэр, медиктэр кэлэннэр анализтаан көҥүллээтэхтэринэ эрэ ууну иһэллэр, аһаа аһыыллар эбит. Онон эмиэ биир иэдээннээх эбит. Ээ, ити итиннэ буоллаҕына дьэ ол ити кытай иһигэ ол били кыайыы буолбутун кэннэ ол сынньана олордохпут ол онно туох араас ас боҕону оргус боҕону курусаммыта тиийэ дьааттыыллар этэ. Ээ, ону ол дьоннор мээнэ ыла-ыла түбэстилэр да сиэн иһэллэр. Дьэ ол ону биһи мин буолла ону саха уолаттарын иҥиннэри буойар этим манна олох чугаһаабат. Ону сорох уолаттар этэллэр эттон биирдэ тутаһаама өлбүк өлдүм диэтилэр өлүөххэ да буоллаҕа дии. Аһаан өлбүт онно саха да уолаттар улахан элбэхтэр. Аны туран ол эписиэрдэрбит иҥиннэрбит туох баар ол оҕуруот астара ини курууктан мыты кытта ээ дьиэтинэ өлбө киһи элбэх буолуохтаах ол буолуна. Оттон биһи буоллаҕына ол бачча иһэрийбиппитигэр өлүөхпүт дуо диэн хата курбутун эрэ хамтаатынабыт. Уонна медицина көҥүллээтэҕинэ ол холуйдьа сыппыты кытта атырбыгынан. Онно курууктан кытта атырбыгынан. Туох оҕуруот астара олорчу. Дьинигинэн сэрииттэн Биир буолла мэдиссиинэ куҥулаатара аһыыбыт. Онно. Ону аһаабаппыт, дьэ ол сырыттахпыт. Онтон дьэ сэрииттэн төннөн кэлэн бараҥҥын эйэлээх олоххо манна дьэ дойдугар кэлбитиҥ. Айы манна кэлбитим кэннэ аны турар туохта хатырыкта маҥнай хабыллан турар эбит. Противестэрэ окулуопкап диэки эттээки уол окулуопка соҕуруу хатырык киһитэ. 62 тыһыынча итэҕэстээх сабыллан турар эбит. Бу Намтан, бу Хатырыкта кими да булбатахтар эбит. Миин ол армияттан кэлбит кытта биир нэдиэлэ сынньампатылар да, онно киирдэ хабаас. Дьэ, манна ол Суслов диэн оҕонньор совет олорор этэ. Дьэ көрөн да ылар этэ. Сордоо, сорго сордоото. Эпэ хайды буолуо, мин туохпа холкоспор үлэлиим диибин. Эһиэхэ үлэлиир, үлэлээбэппин бата хата. Дьол Оруйантан да киһи булбатым. Дьэ, үлэлээтэҕинэн үлэлиин диэм ол. Ону бу суоттаах мин олуйдаам дии санааммын. Дьэ, ол да миин була сатаатах. Бу арай куттара света соглашение таҕыс. Сөбүлэһэллэр да кинилэр диэн диэтим. Дьэ, хата киһим ээ дьэ хөккө эттин. Хата сарсыҥҥыта соглашение баар. Баалыста диэн буолбут Андрей Николаевич диэн буолбут дьоннон биллим Андрей Николаевич. Дьэ киирди. Инин ололло мааны мааны киирэ. Мааны киирэ парадивестаах, ол ол парадивестаах диэн сордоо ол саҥалыы бородуукталыы барыта биир буол таҥастыы хатты олоччу эн Аны туран таһаҕас аҕаларгар игиннигэр куруччу игин биэрбэттэр. Барытын бэйэҥ Аны туран мин бас билэр маҕаһыыннарым бу ол саҕана Батабай эмиэ биһиги ха киирэр бу маҕаһыыҥҥа. Бу маны туспа носпуо диэтэр бахатырык. Батымаай эмиэ киирэр. Онон Батымаайдыын, Арбынныын, Көбөкөннүүн, Пуруунсалыын Онно үрүҥ көлгө эмиэ баар, Түбэлэҕэ баар, Арбыҥҥа баар, Маймаҕа баар, Модукка баар. Ол маҕаһыыннары барытын мин бас билэр, таһаҕаһын эмэ хааччыйым барытын. Дьэ онно ол кинилэргэ таһаҕас аҕаларга да дьиҥинэн нахаас таһаҕаһа да ону куруччу суох. Иккилии куурдуу бэйэм суо таһаҕа массыына бараҕыттан иһэбин. Суоппарым тахсан ол куурду саалыыр эрэ. Тоҕо таҥас диэн наҕаас киһи тулуйа үлэтэ буолбатах дьаһаллыбытым да. Онтон ол Сылтан эрэ ордук үлэлээн бараммын алдьархай да маннык үлэлээбит киһи киһи тыыннаах буолуо. Атын үлэни үлэлээбит киһи үлэлээн олорор ини. Бата мен ону булай. Ол баппытым да кэннэ Мусара кассирынан үлэлээн аны кассир оҥорон түстүлэр. Накаас диэн. Ньыгыннаах хаччы ол маннаа ол маҕаһыыннарга киирбэ хаччынынаар ол бачаатайыгар дьассырыт. Накаас диэн. Ол ол сырыттахпына аны турар ити үөрэххэ ыытаары эмиэ диэн. Сорбоһорто аны куоракка ити кими Ньукулай Ньукулай Лукунабы кытта бииргэ үөрэххэ ыытаары. Аны өссө ол мантан маҥнайгыта бүппүтүм онно инструкторга ылбыттар куоракка. Оройуоҥҥа ону эттим да эппэтим. Эппэккэ хааллым. эппэтик. Ол инструкторынан үп ааныгар ылан бараннар аны тура ол үөрэххэ ыытаарылар. Сордоотулар. Ону кэргэним ити үһүс оҕоту Гуосын ити уһун Гуосынан ыарахан дьэ буолар. Олох да ыыппатаҕа. Ол кэриэтэ мантан олох букатын бара буолла бар. Диэн буолла дии. Инньэ ол манна ол 39 сыллаахха манна хатырпа кэлээх ол үөрэххэ барбакка ыҥырмакка дьэ кэбис сорох баран 49 сыллаах. 49 сыллаах. Онтон дьэ дойдубар бара олордон. Дьонтон баччааҕын үлэлиир Холкуоска. Холкуоска. Бу тоҕуон сыл бүппүтүҥ иннэ тоҕуон биир сыллаахха тохсунньу первый число заявление биэрэн иһин гынан онон уурайдыр бу үлэттэ уонна онхолу наар үлэлиир. Онно. Биэн биэс сыл үлэ саастаахпыт туохха трудовой кириискэ хурулла. Оннук. Аны ити өссө туох эрэ агрегат айбыттааҕа буолуохтаах этиҥ дии. Ээ, ото манна ити тугу от кэбиһэр сэби ити уустук буоһу оҥорор. Туох бастаан ото от кэбиһэр ити туох состур ыархан оҥорбутум. Ону буолла били дьэ кэнники буоллаҕына от хаамаһы диэн үһү диэн кэпсэл-ипсэл бөҕө этэ. Онно дьэ куораттан тиийэ тойон күнүн ахсын кэлэн дьэ Көрдө иһит тоҕо алдьархай кэнники кэбиһилэ хаама сылдьар эбит дии. Диэхтэй. Иннигин ол онно ол туохтаан ол онтун да үлэ кыһалҕатыттан оҥорон турабын. Онно. Онно ол бастаан биһиэхэ ити билиҥҥи өтөх таһыгар онно тууланабыт. Онно. Ити модут киһитэ ким Дьаакынап диэн, Миитэрэй диэн. Тырахтарыыс баар. Бу төрдөх хатырык киһитэ эмиэ, суолгу хатырык киһи. Ол киһи дөтө тыраахтары ол дьиэбит таһыгар туруоран биһэн баран, били ол оҕуста иҥинэ үлэлиирэ суох буолла. Онно. Инньэ инньэ гынан ол тыраахтары туруоран биһэн баран кини баран хаалла, антах дьиэтигэр ол тыраахтар быттаах турар. Иннигинэ мин бу кытыл отун кэбиһэн олоччу кытылларыгар аччыгар отун кэбиһэн олоччу бүтэрэн бараммын кэннини киирэ буолла. Кэнним ото олоччу олордоҕо. Бу күһүн туохха да олох хаар түһэрэ чугаһын бэрибит. От ийэ олоччу бүппүт бэрибит. Дьэ туран Онно ол тыраахтар турар туохтаамааннан туоһурбун ити үөтү таҥнан сыстара угуһунан бугул тиийэйдир. Онно ону өйдүү биэрэр. Ону өйдүү биэрдэ. Дьэ уонна ону өйдөөн бараммын бу тыраахтары туһаммыт киһи диэн өйдөөн бараммын мин нэдиэлэ устата утуйбакка сору көрдүм этэ. Онно. Хайдах гына маны хамнаппытый диэн. Дьуоту толкуйдаа толкуйдаа хотуна хотуна биир туттараммын бэйэм бас билэр дьоммун олоччу бирикээстээбин. Ону улахан тыраахтар киирэн турар. Ону ортотунан быһат бэлэм истим, олоччу аҥаардатан. Уонна буолла уолаттар буолан иннигэр бэрбэн туора кэлбиттэрин манаммын. Ону бригадирбит ким этис? Маннык утука били сээбэрисим хаала диэки. Ол киһинни буоллаҕына бирикээстээ турмун. Батта боробулаах килэттирэм. Кытылта тахса боробулаах килэрим диэтиги. Ону ол дьэбэ сиэрдиэ кэлгиттэр мамаан турар. От кэбиэн дуо. Уонна тыраахтарына состорун мустугут. Тыраахтарына состорун тупут. Аны туру бастаан Беларуһунан состорбуппун тупут. Беларуспут кыайбат бала. Буксуйа сымнаас киирдэ. Онтон туру ол тыраахтар турдаҕа дии улаханнара. Онно. Ону буоллаҕына мин дьэ ол бу тыраахтар аҕалан ону состура. Ону куллуур тыраахтар испэт өссө. Ол куллуур дьэ киһим дьэ үөрдэ көттө ол били кинини биһилээтилэр быһыла били тугу оту тиэйэн. Онно. Дьэ киһим сүүрүүтэ так кэлэн ол дьэ тыраахтар оһоҕуоттаа бэйэтин тыраахтарын ол белруон аҕал туруом ол собуоттаа илдьэ дьэ соспот. Дьэ инньэ да онно ити Ону үллээбитин ити билиин да баалла ити ким Баас Соҕала Бааска Баһылай Баһылай Мэхээлэ инна бары бааллар. Винокуров Василий Афанасьевич. Дьэ доор, онно үллээ мин бэйэм быраатым эмиэ баар. Уон били Елисеев ди биһэ председатель дии иһиллибит орден эмиэ баар. Дьоннорум сүүннэ дьэ бу ону туохтууллар. Кэбиһэ силликэтии буол. Онно. Ону Ньыппылы бүөтүр баар. Ол ол киһибит туохтаатым мин. Ойуу быыһыгар баар били буулу сүктэр били трактор илиһи кэлэттэр эбит. Киһим ону буолла олох. Уһун күн быһа киһи хараҕа буулуон дылы. Табак тардыытыгар да олоро турбат. Наар ол буулу сүгэргэ. Трактор хаамас итилэрин. Онно. Дьэнньэни били тыраахтар таах курдук үргүлүк кэбиһэр, онно дьонно сыстарылланна дьэ кэбистэбит. Күҥҥэ 16 17 оту түһэр эбит биир күҥҥэ. Алдьахай. Ити устугуоска билиэн ити тиэллэр отторун. 18 7 оту түһэр эбит. Онно. Инньэ кэлэбитин быллярдааха тиийбитирам испиппит аҕыйах. Онно. Онтон ол тэрилин кэлин Кэлин билиҥҥэ үлэлии Үлэлии сылдьар уонна Аны аны ол тугар кыыныга буолу устугуар оҥоро буолла. Ити от тиэ. Онно. Сөп. Итинтикэтин кини ити тэрилин сүрдээх үчүгэйдик толкуйдаан үлэлэтэн таһаарыылаахтык үлэлэтэн баран, оччотооҕуга ким да сурук-бичик түһэрэн ол онтугатын докумуон оҥорон оҥорботох буолан, оччотооҕу кинилэргэ манна бэрэссэдээтэлинэн үлэлээбит Никиф Елизавета ким этэй? Елизавета Михайловна Елизавета Михайловна Никифорова Орджоникидзеҕа тиийэн, онно Исаков диэн киһиэхэ кэпсээн, онно оҥотторон Исаков агрегата Өссө итиннэ манныкта. Ол мин мадьыбым манна ким Хообо Ньукулай туохтаабыта оҕо оонньуургуту мадьыл оҥорбут оруобуна маһына. Онно. Ол маһы буоллаҕын били оройкомна кэлэриннэр туохха оройкомҥа архыыпка уурбуттар. Ону буолла ол илдьэ биэрэм Исаакка ити ол мин агрегааппын илдьэн оҥотторон билигин Исаакабы хатаатыра сылдьар. Оннук Исаакап агрегатынан биллэр. Исааков агрегат. Исааков агрегатынан биллэр. Миэхэ буолла мен Исаак туохтаах. Оннук. Чэ, сөп. Андрей Николаевич ити бэйэтин олоҕун, бойобуой суолларын эһиэхэ биир дойдулаахтарыгар кэпсээбитин иһин махтанабыт. Өссө даҕаны доруобай буол, өссө даҕаны уһуннук олор, ыччаттаргар туһалыы сырыт. Билигин биһиэхэ иккис ыалдьыттаахпыт Татаринов Иннокентий Афанасьевич эмиэ уһун олоҕу олорбут, эмиэ сырыы бөҕөнү сылдьыбыт, үлэ бөҕөнү үлэлээбит киһи, эмиэ ыччат бөҕөлөөх. Ону биһиги Иннокентий Афанасьевич эмиэ бэйэтэ кэпсииригэр көрдөһүөхэйиҥ. Иннокентий Афанасьевич, баһаалыста. Мин тыйда оҕус сүүрбэ сыллаахха ахсынньыга үөрэн нэһилиэгэр төрөөбүтүм. Нам оройуонугар. Онтон үөрэ оскуолатыгар үөрэммитим, бүтэрбитим. Ол үөрэ ол саҕана үөрэ оскуолата начальнай оскуола. Инньэ буоллаҕына Суотту оскуолатын бүтэрбитим, сэттис кылааһы. Ол бүтэрэн бараммын итиннэ сэрии уже саҕаламмыт кэмэ буолан Кэлэммин дойдубар кыратык үлэлии уонна педучилищеҕа киирбитим бу туох куорат кэннигэр. Дьокуускайга. Онно первый курсу бүтэрбитим уонна иккис күһүнү ырыттахпына тыйы 940. Эбитэ дуу чэ. 44 сыллаахха кулун тарый 16 күнүгэр бэбиэскэ биэрбиттэрэ. Оскуолаҕа үөрэнэ олордохпуна. Онтон иннэ куоракка Ворошилов уулуссатыгар военкомат диэн баара. Онно аҕаланнар биир хоннорбуттара уонна сарсыҥҥытыгар үс массыынанан оттоҕо кыһын буолла олунньу. Онно Массыынанан онно педлиция уолаттара уонна туох Раппах диэн баар этэ институкка Петр Раппах быһыылаах. Ол уолаттара буолан 63 уол армияҕа барбыппыт. Кыһын тымныы тымныыга биирдии киһи олороммут массыынаҕа. Инньэнэн Алданынан Томмотунан туохтаах айаннаан Большой Невергэ тиийбиппит. Большой Невердэр буолла биһигини Доуруйа ыыталлар. Доуруйа кэлбиппит онно 36 армия. Ол буоллаҕына дьэ онно хайдыһан мин туохха ити Борсаҕа армия баар миигин Доуруйа анаабыттара. Ордук онно сахалар баар этибит. Элбэх аны буолка турбута ити кириэпэс туох эрэ былыргы китайдар оҥорбут дьиэлэрэ этэ сүрдээх үчүгэй эттээхэй дьиҥнээх байыаннай городок онно олорбуппут. Дьэ онно үөрэх сүрдээх ыарахан этэ. Хас сарсыарда аайы туруоран дьэ сүүрдэ көрүтэн сорбуту сордуур этилэр. Ас да мөлтөх этэ. Ыксааммыт поезка поезд туһар хотугу сиигэ отуйу аҕалалар ону ыксаа сиир буоларбыт. Ол үрдүнэн АПСРдарбыттан кырдьык мөҕүллэр этибит. Онтон дьаарха көрдьүһэ да элбэх буолан көҕүлээбэтэхтэрэ. Билигин Япон империализма бу ньиэмэстэр туохтар тоҕоллоро эҥин буолан биир союзтаах буоланнар уонна биһиги харабыллаан бэттэх чугас кэлэн тураллар диэн онон биһигини көҥүллээбэтэхтэрэ. Дьэ ол диэри туохха сэрии хаалана эт хаамана биһигини атырдьах ыйын үс күнүгэр дьэ сатыы хаамтаран Аргун өрүһү туораан ону туораабыппыт. Онно уонна икки истиэби бүтүннүү сатыы айаннаан дьэ туохха хайалаарга тиийбиппит. Ол аата баран туох да тымныыта үрдээх киһи. Биһи буоллаҕына наһаа чиркээбит синньиэлэрбит дэлби быраҕаттаабыт. Аны синньиэли оҕолото түүнүн тоҥон өлөрбүт хоругар тиксэр. Дьэ холбоҕону көрбүппүт. Онтон туран аны уубут суох буолар. Уу суох буолан дьэ да мас ити билиҥҥи уу баһар массыыналар ту бадаалар иһин кэлэллэр этэ да дьэ онно уу былдьаһыгар да бу армия сэллэһэ баран иһэр бэйэ-бэйэбитин аны дьэ охсо уу былдьаһыытыгар эмиэ көр буолар этэ. Дьэ ордук Хайаларга тиийбиппит. Хайаларга тиийбиппит кэннэ дьэ ити кириэпэстэрэ эбит сүрдээх улахан сир анныгар эмиэ олох туохтаах эбит. Онно бэйэннэриттэн дэлби сыалай сир анныгар армия курдук хаһан эмэ дивизия буолуо. Олор билиэҥҥэ түбэһэннэр. Дьэ ол онно ото сэриилэһии баар. Биһиэрилэспэппит, туоҕа онно куопайын хастан. Онтон арҕааттан дьэ арҕааҥҥы армиялар кэлбиттэрэ, көйсүүсулар кэлбиттэрэ самолеттар. Ээ, олор кэллилэр да өр буолбатахтара, араас бэринэннэр дьэ. Дьэ сир анныттан киһи буола тахсыбат дуо? Дьэ хайдах элбэх киһини билиэн ылан бу бэттэх биһи кырайыысыба аҕалбыттара. Онтон дьэ кинилэр бүтүрүҥэни дьэ да биһи аналлара киирэр дьон көҕүллээтилэр дьон киирэн көрүн диэн. Ээ дьэ манна халбаһы буол дьэ кыстаран турар эбит. Дьэ ымсыыран диэн. Ол аайы олох туохтаабаттар көҕүллээбэттэр. Биһи сиэри оттуо били отравление буолуохтаах ол иһин көҕүллээбэттэр көҕүллээбэтэхтэрэ даҕаны. Инньэ көрө ымсыыра таххалары Кимган хайатын сатыы туораабыппыт. Ити бу Кимендирэ диэн сүрдээх үрдүк хайа. Аны туох да иккини массыына да барбат. Сатыы туораабыппыт. Онно буоллаҕына туораабыппытын кытта дьэ оһоҕой дойду бүтта туоруурбутун кытта. Туох да маһа үчүгэйэ ол биһи хайалаабыт курдук буолла. Истиэбин курдук. Онно ССКР диэн улахан городок баар эбит эмиэ. Онно эмиэ кыратык сэриилэспиппит. Вот ол дьиҥинэн ол өр буолбатаҕа. Онно сэриилээх дьэ онно эмиэ сатыы эмиэ да массыынаҕа олордор. Туоха Муктеҥҥа тиийбиппит. Муктены ааһан Чөмчүүҥҥэ тиийэбит. Онтон туран Порт-Артурга тиийиэхчэ буола истэхпитинэ, Порт-Артур ааһа көрбүппүт быһыылаах. Улахан памятниктар бааллар этэ. Уонна дьахал туорааһыннаах, онон арааһа чугаһ чугаһ буолуо. Ону араас төнүннэрбиттэрэ. Ол төнүннэрэн уже арааһа бырааһынньык кэмнэрэ быһыылаах. Биһи туохха Чөрчүүҥҥэ төптөрү кэлбиппит. Онно биһи маршалбыт Малиновскай баар этэ. Онно дьэ чугастан Малиновскайы кытта буут илии тутуһан, халлаахтары кытта илии тутуһан дьэ оннук дорооболоспуппут. Маршалларда көрбүтүм диэн ол эр киһитэ мин. Уонна маршал диэни көрбөтөх киһи. Дьэ да ардыды. Көрдөххө сарыннаах баҕайы киһи ыраахта көрдө. Кыра баҕайы киһи курдук санаабытым да Аттыга да дорооболохтун да дьол бөтө киэбит. Бэйэтэ бөтө туох эбит, сарыннаах эбит. Искэр киһи. Искэр киэбит. Дьэ орду онно кыайыы өрөйдөөн иһэр дьон отто кыратык аһаттахтара дии. Төһө да армия ыллаан туойан Оттон биһиги Дьоппуоннарта чаһы оҕону ылбыппыт. Онно. Хоппобуйа дьиһиэппитигэр уктан кэйии оҕосто. Онно. Трофей. Трофей көрдүк. Оттуун кырадьыыстаах туратыахтар баалты. Тэлбит тута ыллахтар дии. Онно. Анан кураанах тахпыппыт. Дьонтон доруйа ылан баран таххан читаа ыппыттара. Читааттан туохтаах мин аны тура арҕаа ыыттылар. Ээ, халгы. Арҕаа баран дьэ маннай Сталинградка тиийдим. Туох да айылгы кээһинии, онно буола как раз немецтэр баал билиэннэйдэр ону үлэлэтэр этилэр. Чэ наар кинилэр үнтүрүппүт туохтара хоммуттара. Дьэ оттон кинилэр төнүн дойдулары ыыппыттара кинилэр биһи хаала аалабыт. Оттон сапер диэҥҥэ ити миинэни иһэр туохха үөрэммитим. Сапернай школа. Онтон онтон туран аны туран тимир суолга түбэһэ ааллым. Аны туран дьэ муоста тутууга аны лаппаа ити Йоппуода лаппаахыларынан дьэ биһи яма хаһар үлэҕэ киирэ ааллым. Онно. Дьэ ордерайданан Алдьархай уһуннук сырын Буруйскай уолуска өр буоттум. Онтон Ростов-на-Дону кэлэн олорбуппут. Ростов-на-Дону туохтан ити куоратыттан Мурусовскай диэн станция баар этэ. Ордук. Ол станция олорон дьэ биһиги бу дойдубутугар кэллэхпит дии. Ити хайа сыллаахха кэллик? Ити биэһэн ордугуна биэһэн сыл Сэттини саҕана чэ. Оо, дьэ өр сылдьыбыккын дии. Өр. Алтаҥаа сыл чэ. Почти. Сэттэ сылын кытын кыайбат түөрт биэҕи. Оннук оннук кэлэн турабын. Онно. Дьонто кэлэн баран ол училищебын манна туохха үллээбитий туора туох диэн баар ээ Райстат диэн тэрилтэ баара. Онно. Онно били үөрэххэ хойутааҕыллаабыт. Онно. Ол иһин мин онно инспекторынан үлэлээн дьэ бөттү хоту өттүгэр түбэспитим. Дьону бу хатырыктар, баҕастары, түбэлэри, көбөкөннөр, арбыннары дьэ ордук Олоччу кэрийэн. кэрийэн үлэлээбиттээхпин. Дьэнник онтон туран оскуола үөрэхпин дьол кэнниттэн бүтэрэммин таххан туохха ыыппыттара Усуйаанаҕа. Онно баран дьэ үс үһү кыайбат сыл дьэ үлэлээн төннүүтүм. Онно төннөн Онно биһи министрбит үөрэн киирэр Саамин Сахаар Прокопьевич этэ. Дьэ, кэбис уолбун дойдутугар таһаарыыбын диэн дьэ үөдэйгэ тахсыбытым. Онно. Дьоно үөдэйгэ ханыысталлааммын. Манна үс сайын пионер лааҕырга сылдьыбытым. Хатырык киэнигэр. Хатырык ол саҕана оройуоҥум бу эрэ лааҕыр баара. Онно оройуоннай лааҕыр. Атын сиргэ ханна да суох. Онно үс сайын үлэлээбитим. Ону үөрэйдэр билисибитинэ сылдьыбытым. Тимир атынан чапыат этэ. Онно. Онно сылдьан ити кимнээххэ ити оҕонньор ити Хоруҥ оскуолатыгар манна аҕаа дьиэ баар. Ким эрэ оҕонньор. Күлүскүн оҕонньор. Ким этэ аата? Өлбөкчө. Во-во, онно олороммун олорго туох кыттыһан кэнники наһаа күннэтэ аайы үөдэйтэн сылдьан эрэбэт эбит. Онно. Ол иһин дьэ килэргэ олорбутум. Онно. Бүтүөр дылы. Үс сайыны быһа, аны ити бу Сиитэрэп туа кэргэнэ, Кириисэ кэргэнэ эмиэ биир сайын буобардаан турар. Буобарда оруйуонтан икки... Кэргэнин ийэтэ булуо. Бу Сиитэрэп... Григорий Павлович кэргэнин ийэтэ булуо дии. Э, ийэтэ, э, кырдьык ийэтэ эбит, эмээхин баар. Матырыас. Э, болу болу. Оннук оннук, ити кыыс оччолоох эдэр буолла. Оҕо буолла оччотооҕу. Оҕо буолла. Туох гына дьиэр эбит этэ ийэтин кытта. Оннук. Дьон оҕордо сылдьан туохха туох дьэ хайа араллаахха чэ быыбар буолан үөрэйгэ сэбиэт председателэ оҥордулар. Оҕордук. Ити хайа сыллаах буолуо сөп. Ол буолан дьонно үлэлээн биир сыл үлэлээбитим кэннэ Оройуон үрдүнэн ээ өрсүүргэ үрдэн быһыылаах. Туох эрэ бэрэбиэркэ бараммын үһүс миэстэҕэ тигистим. Инньэ били сэттэ уоллаах туох эрэ юбилейи Москваҕа. Онно баран кэлбиттээхпин. Чиэскэ тигистим. Чиэскэ тиксэммин. Сэбиэттэр үлэлэрин көрдөхтөрө дии. Үлэлэрин мин онно бүтүн өрсүүргэ үһүс миэстэ буолтум. Үчүгэй дии. Онно бу мин оройуонтан мин барбытым. Оҕотоҕун төрүт биирдии киһи барбыт этэ. Онно Петров Иван Иванович диэн этэ тойоммут. Нуучча этэ. Овчинникова баара уонна ол саҕана. Или ордук күүлэйдээн кэлбиттээҕим. Онтон ити үлэлээбит оскуолам диэн Үөдэй, Салбан, Көбөкөн, Уонна ханна үлэлээбитим буолла диэн. Буруйуну кэрийэн, буруйуну үксүн да билэбин кырдьаҕаттан. Онно. Албаҥа үлэлииллэн эмиэ сүөдү норуот үөрэҕирдин туйгуна буолтум. Онно. Ити 65 сыллаах этэ. Ордук. Онон онтон туран манна Сэттэ сэттэ үллээтим быһыылаах эбиэтинэн. Онтон сэбиэ секретаря буола 85-ка үллээбитим. Онно. Онтон бу оскуолабар интернакка үллээбитим. Онно. Дьэ ол интернакпыттан мин пенсиядахпын. Тахсан дьиэ. Дьэнник үлэм түмүгэ билигин дьиэбэр олоробун. Оҕолор кини элбэхтэр. Онтон Өлүөкэ диэн инженер соҕуруу үөрэнэ сылдьыбыта. Инженер үөрэхтээх. Обуонньа диэн музыкальнай оскуола үөрэхтээх. Куораттааҕыны бүтэрбитэ. Вот. Онтон ким буоллаан Галя икки, Надя икки, икки туохтар детсад үлэһиттэрэ, онно идэлээхтэр. Онтон Иэлэ диэн эм оҥорор үлэ. Фармация идэлээх. Ол билин оройуону ордук үлэлииллэр. Онон оҕолор бары үлэлииллэр. Онно. Ордук алта оҕо уонна аҕыс сиэннээхпин. Онно. Аҕыс сиэн эһэтэ. Аҕыс сиэн эһэтэбин. Билигин оҕолорум оҕолору дьиэ ол кымаан дьэ усулуобуйа көрөллөрө буолар дьиэбит уоппут Оттор мас суох көстүөх буола систиэмэ наада буолсу диэх буоллаҕа. Баҕарабын диэ. Оннук хайдах көмөлөһөллөрө буолла. Оннук нэһилиэкпит дьонноро. Нэһилиэкпит оройуон да гиэнэ көмөлөһөллөр. Сөп. Дьэ, Иннокентий Афанасьевич, кэпсээниҥ иһин баһыыба. Уонна бу мин эйигиттэн биир боппуруоһу ыйытаары гынабын. Бу хаһыакка, эдэр ыччат хаһыатыгар Саха сири сирэ хаһыат баар буолбат дуо? Ол хаһыат иһигэр хаһыат тоҕон угаллар дии. Онно Баһылай Бачаак диэн поэт киһи сэрии хаҕына аҕатын сүтэрэн, онтугатын куруук кэтэһэн, аҕата уһу үөскүүр кыһалҕатын билбит поэт. Ол кини ол туһун уһуруйан баран бу урут сэриигэ баран өлбүт, сэриигэ баран нэһииччэ тыыннаах ордон кэлбит дьоннор тустарынан уонна билиҥҥи олоххо сыһыанын бурдук диэн суруйбут. Ону дьэ мин билигин ааҕан биэрбитим гэннэ бэйэм бэйэҥ санааҥ туох диэн санаалааххын бу боппуруоска диэн ыйытаары. Бүгүн үөҕэллэр сураҕа суох сүппүт аҕам хаанын тоҕон, олоҕун толук ууран турууласпыт былааһын. Хайгыыллар хара норуот хаанын суптуу уулаан халыҥ хаһыламмыттары, хаһыытыыр харчыга хараҥаран үөгүлүүр үпкэ үлүһүйэн арбыыллар хабарҕалара хайдарынан акыйаан уҥуордааҕылары умуннулар бэҕэһээҥҥитэ суох бүгүҥҥү суоҕун халлааҥҥа хаахтыыр харахха түһэрин аһаабыт иһиккэ кулгуйар сэттээҕин диэн дьиэтиттэн олоххо баар суол итини этэр дуу эбэтэр эн санааҕар хайдаҕай Ити олоххо баар да буолуо сөп буолла. Ол гынан баран биһиги бу сэрии кыттыы уонна бу тыылга үлэлээбиттэр оннук олоххо олох тиксибэт айаммыт. Биһиги оттон дьиҥнээх быччыҥ күүһүнэн бэйэбит өйбүтүн-санаабытынан үлэлээбит дьоммут, онно кырыйдыбыт. Ол гынан баран оттон ыччаттарга ыччаттар таах билигин ыччаттар билигин үлэлиэхтэрин наада. Биһиги кэскилбит диэн ыччаттар буолла дьиҥинэн. Онно Биһиги олору иитэн үөрэтэн чахчы бу урукку эрэйдэрин сыаналаан биһиги дойдубут билигин да урукку дьылыгар түһэрэ буоллар диэн биһи баҕарабыт сөп дьиҥинэн. Оннук эйэлээх олоххо олорор Эйэлээх олоххо. Доҕордуу олоххо. Даже Ленин партия эбэтэр Ленин бэйэтин үөрэҕэ биһиэхэ өссө тиллэрэ буоллар диэн баалаахпын. Ленин дьиҥнээх үөрэҕэ. Дьиҥнээх үөрэҕэ. Ленин биһигини дьиҥинэн куһаҕаҥҥа үөрэппэтэх үчүгэйгэ бары тэҥ буолун, дьоллоох буолун, омуктаныыны суох гынан диэн уонна ыччаты кэрэҕэ үчүгэйгэ угуйун диэн үөрэппит киһи буолла. Ол иһин мин ити киһини үрдээн биһи улуу хирдьиппит быһынан сыаналыыбын. Оттон билиҥҥи оттон Сталин бириэмэтигэр Сталин диэн ураах аһытааһын элэспит дьоммут. Сталин эмиэ бэйэтин бириэмэ үтүөлэрдээх ээ. Биһини ону эмиэ сыаналыахпытын наада. Оттон ол араас туохтуу үтү уопсай мировой дело дьиҥинэн. Ол ону хайдах ол туохтаабытын үчүгэйдик туохтаабын буолан баран ити олох бэйэтин оччотооҕу кэмин хаалбыта быһыылаах. Ордук ол саҕана араас репрессиялар репрессиялар иҥин диэн бааллара. Онно да түбэстэхтэрэ буолуо онно дьэ итигэ өйдүүбүн. Билиҥҥи кэм бу биһи Ельцин ким этэй? Борис Николаевич. Борис Николаевич кини хымнаас диибин ити киһини. Билэр этим. Халатыгар сүрдээх хымнаас буолан бу араас күлүгээнистибэни уорууну даҕаны, күлүк өттүн уонна өлөрсүүнү даҕаны олох кыайан туппата. Итини кыайа туппута буоллар, биһи олохпут өссө үчүгэй буолуо этэ. Ол ити кыаллыбата. Күн бүгүҥҥэ дылы ити инниктэр ити күөрэйэн тахсаллар дии. Оннук. Оччоҕуна уларыта тутуу син наадалаах дии саныыр буолла. Наадалаах. Ону үчүгэй салайааччы наада. Оннук. Прямо этэргэ дылы Ленин курдук, Сталин курдук дьоннор наадалар биһиэхэ. Наада буола инник кытаанах илиилээх дьон. Тээтигирдик уонна Түмүкпэр этиэм этэ оттон бу былаас арыый туохтаан эрэр. Дьэ бу уопсай кини бу биһи былааспыт арҕааҕы омуктар үтүктүөн баҕарар дуу сахтыы мин ону өйбөр киирбэт буолан баран ипчиэдии ол тиги охтор сыыһа буолуо. Биһигини социализмы үөскэтиэхтээхтик буолла. Мин баҕам оннук. Тоҕо би арҕааҕы дойдуну үтүктэммит кинилэр баайдары туохтары охтон онно кыанныыр олон аатох диэн. Мин өбүлээппин. Ончу өбүлээппин. Кинини дүгүннэхпитинэ кэхтиэхпитин сөп дии Кэхтиэхпитин сөп. Оччоҕо биһи олохпут да бытаарыы туохха баара тиийэр сөп. Ордугунан билигин биһиги ыччаттары сирбэппит, ыччат сиппит киһи билигин олоҕу сыаналаан, буола хайдах хаамыылаан барытын билэн, олоҕу уларытан бары сөптөөхтүк үлэлиир буолан, туох барыта үчүгэй үлэттэн таххар. Ким үлэлиир, ол дьоллоох диэн ити этэллэр, эппиттэрэ даҕаны, Дьиҥинэн даҕаны оннук. Үлэлээтэхпитинэ, олохпутун тупсардахпытына, бары туруннахпытына, минэн-тэһэн бэйэбитин өйөстөхпүтүнэ, омуктаһыы иҥин оннук-маннык суох буоллаҕына, биһи сүрэҕин инникинэн олоруохпут диэн. Дьэ, сүрдээх үчүгэй тылларынан түмүктээтиҥ. Иннокентий Афанасьевич, дьэ, үтүө кэпсээниҥ иһин баһыыба. Уонна дьоҥҥор-сэргэҕэр эрэнэҥҥин ис санааҕын барытын ити тиэрэ ууран биэрдиҥ быһыылаах, сөптөөхтүк өйдүөхтэрэ диэн. Ону биһи көрөөччүлэрбит мин эмиэ сөптөөхтүк өйдүөхтэрэ дии саныыбын. Бу икки аар кырдьаҕастарбыт дьыл-күн устар баалларыгар, дьылҕа тыйыс суолларыгар тыыннаах тиийэн ахсааннаахтар үбүлүөйү айхаллыыллар билигин. Буолбат дуо? Ол да буоллар санаарҕаамаҥ, Сүөм түһүмэҥ, уҕараамаҥ, үөрүҥ-көтүҥ, кыайыылаахтар, өрөгөйдүүр аналлаахтар. Умнумуоҕуҥ кыргыһыылар хааннаах кырыыс буордарыгар күн сириттэн арахсыбыт, кыайыы күнүн аҕалсыбыт саха хорсун буойуннарын, чулуу ньургун боотурдарын эһиги бииргэ сэриилэспит, үлэлэспит табаарыстаргытын, доҕотторгутун. Күндү көрөөччүлэр, биһиги иккис таһаарыыбытын манан бүтэрэбит. Күөх экраҥҥа көрсүөххэ диэри.